Dillai Gate Puja Committee atum pen ningkan 60 kechokdun Durga Puja mesen pen katalondun. Durga Puja lake Hindu anim along kethedung arong aje. Durga arnam Mahisasur aphan kaperem, kathe-ang kangting aphan kehai pu alamthe pensi Hindu anim kekroi arat atum ketalon ponpe do. Pining 2025 Chiti niphai 29 pen Phre-isi katalon along me-et mephun pen Durga Puja katalon pon thekji aphan Dillai Gate Puja Committee pen rat aphan tovar kacholang pon. Durga Puja katalon ponji lake nithom ajak an. Phre niphai 1 arni anke jogo keklem mate Arnam along ahirjume kachohang lapen Phre 2 abangke Arnam amurti aphan visarjan keklem ajaimek dengponpo. Pining an chimit mepin pen Dillai Gate Puja Committee pen ningkan 60 an talondun longlo. Lasi rat aphan la nithom arni akejoi pen an piponji. Apor lake anerlo porphai 1 pen 4 apor an. 2023 aningkan pandal kekim telongsi kimrang ponlo. 2024 ke chengsi kimranglo lapen pining 2025 aningkan lake Titanic atelongsi kim ponlo puta Dillai Gate Puja Committee meiphu Pinu Dev pen kadokave alam than nangpachinidunlo.